Dipa Sinthasu mayum halakpagi lambida wa machit amata ngangnadi adum tuminna lakminari moi lekai yauraduna gari digi kumtharai anidu Dipa beg dagi pisa lawthoaga gari bara supirami makhoi ani su asum changaktuna makhoi ani gi he khaidokna phamduda leplaga Dipa na nayanu panani ngai tawena amung thengani ko hayengso Sinthana os thengoiba changogo aisi changage Dipa na oi changogo bye bye Sintha mayum da changakpaga tomthin ga punil ga sanabada urami maya nupa ubada harauna chenchilaga abunga tomthin na cha thoi ai haubi de gadai makut macha tu tingthore Sintha na as kaure saunuga abunga cha thoi lerak treba tomthin na yaru ai di haubi piu ningai tori Punil na abunga kakayay ka leras Chathoy waramani ningai taurana Hairaga themi Sintha na kakayay ka lero ko abunga Ayay imadi Itay magamani hingkol da lay kibane Sintha imang da jangkri magi ka da jangai Lay magalimbi kasu hingkol da githolai Tonggal da punil ka tomthin ga nok ta na jangai Makuta achapo chupay rai Lembi na abunga kadai chaluiba tomthin mama gi manakta chenchilaga kakayaga achapo lairiba tu hairaga chocolate mans ani oli lembi na hauni na chatho tomthin punil da onchilaga kakayai hayengsu chocolate ani laibiu ko punil na hoi hayengsu laini char yaima icha thoi ko lesson laktribo Tonggal fawa thogam ti yengodana matam thengjele Punil na ima icha thoya lakrabane imung dalai kibane ehe ai de halak jubai khalure phare waramani potha jarsana ibema ai su irum talu chathoge hingol ising khara lerambaduda hek putharu re khongsisu lekhom khara tairise ai hainatre aduga ne nangi enjang sembiramge chak thongnaba lembina oi malu thoro Injang budi ay dum chemjegi abungoga ihaksana minaro laimana hoi asi haiduna haugalaga pukri de iru jaba jetki idema thabak loishin da bolosalo abungoda ay gang hak leminarage tuition chating ai sida Punil BA loire laikai gi angang tuition khara tawi asang ba matamda phamda su hek chali honaba yamna kali abunga laula kakayai gane kada sanarase Numita silai Sandya ya changbagi lai dupkat balore Lembi mawa mawe bagi Mathaw ayam baloy silai no magi Adu faw Sintha magi kadagi mapal tholakte Lembi Sintha na sum tholak tabaduda Sintha gi kada changai Lembi na icha thoy pakhat na changchin duna lengjum da pairaga icha thoy khaidorage Sintha masado ipa pakhat na khumai Inama kaisu tawdi Lembi masadu pakhatlu badai khara nimtharaga Is aidiyam pakhatlu ritana Sintha nokshanaraga pakhatlu inama kaisu tawdeba pakhatradi kaino college laga dress hongdana manglaga phambadudi kai tawragi khalure Sintha hawgalaga dress hongli phare law inama gane chak thonglurase Sintha Lembi chakhumda chak thongba jangkhri Nangbu ngasi college ahanba kabado kamdawrake khangri denama ado sakpam phat hanjenki wadi makha darakte Lembi Sintha na wa makha daraktabaduda amuk yengi Sintha asemba minok ama phat noi langne ke college pulame adugi khalubada yam nungai o masudam bro pharene noi party amuk punjaba wai do haijabagi wani Machal nupi gi thamoida kariguma nungai tabagi mami amadi tare haiba khangi
adubu ma hangakri. Sinthana nungshi na mamatamdo. Hoine, khudingmak loina honglaktoini. Wari sana na chak thongbadu losilai. Adubu Sinthadi chaningdre haina chak tu chadri. Magi kada changkri. Sintha thongnau manakta leptuna matomta wahang kaya mahangjari magi thamoida. Mitlu pirang sui haurai. Tha jamabu yenglaga hena thamoida chaina hapagum khanjarai. Thongnau do amuk su phat thingjeli. Khonjel thokpadu ngamda tomina kaptuna. Yenglaroi. Ai nangbu yenglaroi. Ngashidi nanggi mangala sina ingonda maisha pire. Hik launa kapjari. Pamungda amuk kakhatuna hipthai. Tumthau haibudi yade. Wahang mayam ama hangduna leire masana masada. Ngasi aina nangbu urubada aigi thamoida asuk ningamdaba phauribase kari maramkino. Aduga nangbusu aina hena warongba poluklibasina aigi thamoigi maral oigadoribra. Dada ngasi aina nangbu dada haina kaujaba ngamdreko. Thengnaba mikupta harauna momonokduna kaujagadabado phangantriba kaigino. Masana masada hangjabu wahangni paukham kanana pibigani. Matomta hangjabu wahang asibu wahang oiba yaribra. Aigi thawai aina nangbu yam dukshi. Haujiksu nangi nungshiba aigi famda lengtana leiri. Dada ai dada buthaji. Ahauba khonjelda hanjin na lauri. Aigi thawai nungsibe. Aigi thawai nungsibe. Aigi thawai nangna pumnamakni. Hanjin lauraga jenki. Se tanaro se. Dada ngai ko ai nang tanaba ngamloi haibani. Jenkribadu asuma mi samki. Sintha phuk augatuna atapa khonjelda. Dada Dipa hoigi yumdani. Ayuk nganta hogalaga Dipa nupi macha moibagi mathau loina taurami. Loiraduna iru jaruraga chakhumda jangduna cha amuk thangkali. Masadu hobe su taujari. Chakhumdagi khangkau amuk kaurai. Abungo agolo haibani nangbo. Tompo machina kauridu taraduna phuk hogalaga Palem sakpi chema haugachare. Dipa sau toraga. Nangamane ihause adum thengeba. Nasana tuition chapagi matam su khangdene. Tompok machigi manakta lepaga ngangi imadagi che nangna yam helingangba adunani nayang yam kangido. Dipa makhwanga metlaga oi sini ne slim figure haido khangdi khangdana. Tompak sugatlaga pamjadre nangi slim figure do. Anido nungtigi maram ama natraga amada adum ngangna duna leibase hainabi oiraga leirabani. Makoi ani na ngangnaringaida sana halna. Bema, tadro na henoibo. Dipana, tare baba. Imungdagi prap amuk tholai. Namadya. Maningi chiyoida marupai sapi bajakibani. Sana hal pamtaraga. Pare. Chaloiraba natro. Hairo. Hingol sinapina sangi. Ayung ingay sidane. Angamba khara amta singdoke. Loire baba puthorage. Bungo de haugatriba. Haugalabane baba. Cha glass ahum hairaga tray amada hapaga tholai. Mapada ama hana pire. Manaw nupado sum tholaktabaduda. Bunga thengi habani nangbo. Cha sene thaulo. O lakjare. Mapa macha makhoi ahum punna cha thakminari. Bema noi college today kamdawe. Aide ichaga ngarang so wari sana haudrene. Dipa makok tu hotlaga khangde da baba langlen budi tami ma thingna bidi yam nungai. Che nupadi masak pajaba kayam tamge. Aibu nupa yengba japro. Sumhangbi banida nasak thibanina college tamalise nupa khanbagi chance ma pibiri bani. Thiresu aise na chere khangaba. He phagi tawbanida aikoi se saurasu phajaine. Anido mapa lai haiba khangba nate
Moi ani gi haunabi ngang khradi loidabi adum tawdana leiri. Sanahalna yare ngangnaranu ko. Bungo nang tuition thiengani ne. Oh yari matam. Ibem hal thonggan digi ngang na changai. Maruk ne na phaude. Masida phawradi ne. Ichabe magi gari ma legi khanbani. Mangol machi da git phamthai. Dipana ima leirdi bespa pink color do yam pameba adu ina leshina. Sanahalna leirdi achaubu ina leirisida. Machang apta kaidawni. Leiri bagari se adum sijino. Wathi tawnu ko. Dipa suktok laga sangoidi yenglaga. Babagi asi activa patpase aina thaudiba. Sukngam hengamare. Asi thoraga chatau sarup laingari da chacharage. Ihe arembada paisa du pamudo. Dipa mama da amuk kothana. Hoi ma. Leiduine ichagi ne nang babagi gari se nama ai phau tu ningre. Leithoke isagi bespa do. Kari haibano nang haiba machudubo. Pink color ayakpudo adu oina leiseba. Pink color ayakpudo leithoke. Tompok cha sum tha ambadu khanga hai. Ibem halna. Hey, tamna thau yadro nangbo. Tompok na tapna sum thakjabani. Kaino ima kolera haibo. Adumaina haino. Color hayu ko mi na daraga ba. Khangjadida kolera ra kolara chap manabadubo. Sanahan khangnong dograi. Makoi ahumdo mapada punna yengi ngakna. Ba, kai khunok no. Sanahalna. Noi namana chana ngangnaribado. Wari oidrene. Uri oidore. Loina yesinareba. Ibem halna. Ho khangjadre. Noi lairik haibagi warido. Haugalaga imungda changkhige tawi. Sanahalna. Changorono. Hingkholche. Ayu ingngai sine amta singdokse. Imung phawdi yaujarukhige. Tompokna. Aikhoi masidiba. Aduba paisa khara piyo echarage. Sanahalna. Chang namadagi lauroro. Tompokna. Ai. Imungda changke aduga machebu khangkau kaurai. Je. Dipana. Kaidoragi bunga. Ibaira khangde phone yam lay. Amta parlo. Ibem halna. Ngangdana leirano thengani chalo lao. Dipa phamung machida leiriba pondo laukhatlaga yengi. 5 miss call lerami. Leram liba miss call aduda call back tawi. Imong dugi dipa pakhatna chenthurei. Aduga mangol da chaple paga. Ima, ai sin thawi phawda chalukhige. Hairaga chencha chatki. Ibem halna. Kaino, ai khoi bem masina kaino pakhatna chalisina. Kaidawro jano. Khangdre da tawrise. Sanahal tawnaribudu ingak ngakna yengduna adum lehawi. Sintawegi imungda Dipa prap changsili. Ure phamungda taduna leiri sintha. Lembina ising thaduna lai katnarami. Ichathoi. Sing mit pangu. Nakal da tom thinchu tingak yengduna leiri. Dipa pakhatna. Inama kamai tawrino. Lembi tahana. Dipa phamungda ta thangache. Makoksisu ne yai khraba mal. Amti yengu. Aine makha thangbagi nawjada ne. Ta chawga yai maga amta kawlukigi. Imaga babaga sulaiti tawriche. Ohainama phamungda thangalase. Makoyani changduna sinthabu phamungda thangat pire. Dipa makhut masase ehak paibiram inama phatlake. Dipana khumdringai lembi chencha chatki. Sinthagi makhut masa noiduna gyalakna bahotnari Dipana. Lembina nakchabu thaduna poirei punil machin manawbo kauba chathankre. Lembi sinthagi kada amuk changaktuna Dipana makhut masa noiribado masu yausheli. Ngaihak lebaga sinthana herei. Lembi pakhatna. Ichathoi. Sinthana. Yamwaba khonjel da herei. Dipana. Inama ai laurake. Tanja duda poirei punilsu hobe imungda changai sinthagi kada. Poirei na kamai torino. Punilsu phamungda kakhatuna lei. Tanja duda Dipana isang puduna changai. Lembina. Tajo. Aisu chak thongage haina imungda changlakpani. Makhola matayena icha thoi kaubuda khumakte. Changakpada phamangda taraga lerami. Makoktusu khara yaikiba male. Kapli tawraga wahaidu hairei. Dipana. Inama ising.
lembi ising glass adu lauduna punil da ingi tawi amtanga o haina aduga ising du sintha da khara pithai poireina icha thoi gyandar bonongbo sintha makok nomi punil na doctor jese sintha ison sona yani ete ai kashi tawtre poireina yaru yema loishala phat aisho loishala age manama icha thole shimbiu poirei mapal thoke punilsu lembina sese phacha thoro inamadi yauro roge angang sigane dipa nangsung hek jamina rogera thabak le hawradi koiroi dipa na ohinama baba da phone toraga hai kharge sinthana college de kam dawba dipa na college sa bangam gotro tawri ba phibam dubo sinthana ngamnida ko khara ngawbane dipana yare amtalo shinje hospital phau phacha thoragane chalase college to lairi gaibi lembina oise doctor da phacha thoro hayeng de amuk chalo poirega punil ga so mangol da sintha tholak pangai punil na taja health center da hana check thon kishira poireina yaima advance da purase aduga makok da yai khai bado khara phajana yengalase punil na oi tajo gari sopiro gari thodorage poire imung dagi gari so lokthokuna punil da pi aduga advance hospital tamna lai lambi da sinthana dipa koksiam ngaure dipana dayai gari khara tan thobio makok ngawe hai poireina yema gari khara tap thaw tajo ngya khamage masa sing yak pathala sira yema tapna dam chalo matamang halagumsi oi hairaga gari du tapna thawri advance hospital dani hospital yeuraba matungda doctor na treatment tawri aduga casualty ward da drip ama kaptuna sintha pothari dipana kal da phamduna sintha bu sinabiri doctor na kaishu tawrida sigi drip se loibaga yumda dum buthaba yarne poireina doctor masa se yam sonore kamai tawbuno doctor na drip se loibaga kharadi ka khare kaisu tawri yumda dum phajana pothalo chabadi machi ba chinja khara chaw nasasu chabe nei ni tawri shengbada drip tu yanba loire duna yumda putharakli nong hauki nini hauki week ama haukri DM college campus manungdani lan leo pari loya samson makoi meyam punchilaga wari sanare lanna college la inena tawrusha bit laite parina kaidorage musunuko lanna phajabi ani kakla amadu sulakide aduna bit laite ne amurya leona kanan haise aikhoi khangandana yam tawrami janina khangning khreda parina khangunu kanar ai phau khangde thongam majang aurabane loyana aidi jingna da bangamde nupi anga wakhal leram da mina khan base masakti pangthi thiram daw mande lanna noi nei gi damak ta sagat piriba mi do ai phau khangde luri ni tawrise samson na ataba gi su khara khan biyo class matam yori changase loyana class wakhal ga kawre hairaga mayam do wawa noktuna classroom da changkri somdana sintha mamang pukri gi manak ta hauriba gun mohor pambi makhada wakhal nungai ta phamli thamoi nungdana awaba maichak phomduna maithong da momon nokna mitlu da pirang I hauri dipa thongal changak ba ubada sintha maithong da taramba awaba gi saktam khangan hanjinduna maithong da momon nokna kaurei dipa na nupi singa sidi naya nupa ga yaudana gun mohor makhong chida lamlan ba kana gi wakhanda mangino sinthana taning de kana gi wakhal mangduri ge abungo do ina mana puraga mapam da jage ta jamui hom mama masa khara kan ngam de hai ahing su lera kan hai dipana o baba ima tayai hoidi kadai chaki ge kainu loine suna ba hangisina kibu kireda phamda loine jake aini gum sangini hangi bane su pukri mapal sida wakhal macha macha khalaga yum sangira pukri bu sangiro mangba man basida hosinai bema kana gi wakhal da mangdurige nok fit tawraga hai khangi dai so se yari se singju lerak bane
Chaminadaba kuirena inamado singju pamena khara yamna lerakpane loina chaba tari brebanina imungda sangasira yam sai hangchelang boina sida dum phamase isinga plate ka lorukige isingdang puro plate ka purana la sidane adum hapase oi oi hairaga imungda changki sinta ising puraga amuk thoklei ayam tale khodyam sagaleba nang tolo phani phani nanai to chege sanai be ma ado aishuna handagi college sate hayeng dai di chana batorase nang ya da yare ko sinta singju to na oi ba jase isauna te ko igse tin bu chungi char se horni ngasi di lamjin su soidri ya meba charam dai de ne adumaina khalaga chardi chenta ba ai seruk si yauna nang chelo ngamoi ai nangi ga chenba ai isa gi baw ngam drakan chida asi hairaga ani du punna nokminai numidang wairam matam yakshale Dipa magi phone screen da yengbada pungchi de manga makai tare ado kai dorage aikhoi de nong phatok lakpasida o yare bema yumda ne thabag yam le haure o yare se thongal bau thilage yare nangdi thongal lan be yada bani le hauru ai adum chajarage ngang da na chitpa hawi homina angom ningol se ngawe hainarani ngang budu lepo hairaga no fe tawduna yenglaga le hawi Dipa chana Haijarasu ngaujarage hairagan no aga chetki